è aperto l'ammu una salterina brava però bello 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 veloce condizioni terreno ottimali bravissima che grip c'è qua grip devastante bravissima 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 Grazie a tutti Madonna, le farei 800 volte queste Con un grip così Ma che gas La storia tu mi stankerai anche a giù La storia tio La storia tu mi stankerai anche a giù La storia tu mi stankerai anche a giù Questa è la storia di qualcuno La storia tu mi stankerai anche a giù La storiaalia è piena